según las lechuzas no emiten ningún sonido al volar. Hay que verlo. Por ejemplo, aquí hay una paloma. Hace ruido normal. O cualquier otra paloma. ¿Eso qué es? Un halcón. Un halcón, yo asumo que también era ruido. Exactamente, sí. Ahora va la lechuza de Harry Potter. Se supone que no hace ruido, vamos a ver. Bueno, escuchar. Wow. Wow, increíble. Bueno, pero ¿cómo? ¿Cómo puede no hacer ruido? ¿Alguien tiene una explicación para eso? Wow. De sol a sol entrenando los flow, mejorando las barras, dejando la vida. Doy paso gigante y la huella tan grande que nada la borra y nadie las olvida. Mi gente es humilde, sabe.